Igamba rithirwa rikithikirwa. Na igitene riri kambwikie imwe kwa imwe, tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto niwe Boniface Mwongera, ethirwe agitutariria nkuruki uria kugwita na mbere ndene ya koti nene ya Kenya, niyo Supreme Court. Mantu jakethirwa jagikarika atia? Boniface Mwongera, kanya ni gaku. Kama Uhuru alihijack kompyuta, ukikonga kura moja yake 100. Bwega sana Maureen Kinya, wi rutere rwa Meru, ndiaja ndene ya kaunti ya Nairobi, area igwitwa ja Community, kikoti kia Milimani, na kiria gikwithirwa gikienderea ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya niumbite kwithirwa kana nirigiri kagita konthe kuma kagitene gaka kwithirwa irete mateta jao kana petition yao gukonia mantu ja kithurano. Na mwankira kagitene gaka athingati bo bombite kwithirwa bekinya na wingi na bena gituma gikingi, bakiuga ibakwenda kioto kiao ntuku ya naro kithirwe gikionekana kana shughuli iji yomba kwithirwa ikiambiria. Barabara iji ni ya kwenda matauni, na ngari iria inyingi ciumite rutere rwa Ngong Road ciumbite kwithirwa kana kwina msongamano jumunene mono nontu batainga barabara, lakini kwina ibombite kwithirwa bakiujura kiri barabara iji, bagitaia kana bagicauta bakiuga naro no mwanka bethirwe bakiona kioto kiao. Ja karatasi gakonekana ja Electoral Justice Now, ni kioto kiao kia mantu jakonia kura kithirwe gikionekana ntuku ya narua. Na no twithirwe tukiaria na umwe, bairi, bathatu ntuku ya narua, kana rukiro narua, tukaigua uria bakwithirwa bakiaria, tukethirwa twichenjia mugambo kuma Kimiru gwita Kiswahili. Kwanza, ndugu, tuambie majina nani, kisha naona amejaajaa hapa, yes, na mori, nini kinashinda? Mimi kwa majina naitwa Tony Abwajo. Tumekuja hapa kotini leo, ni siku ya muhimu kabisa kwa Wakenya. Saa hii maneno imetokea na kila nchi wanajua. Kenya, wananchi wa Kenya walitoka asubuhi kupiga kura, na Chebukati ameuza Kenya kwa shilingi milioni 800. Ameuza wananchi, anataka damu ya watu. Sisi tunawaambia watu na watu wa Kenya wote na the world, court itoe amri, baba apewe hii kitu. Tuwezi uzwa milioni 800. Tulipiga kura na haki na tunataka Kenya iendelee. Ningependa kuuliza, mmejifikisha hapa kwa hiari yenu ama mmepokea malipo ya kufika hapa? Sisi kwa nini kwa baba tulipangi, tuna volunteer kukuja kwa baba na tunataka, sisi tunakuja na tunakuja kwa hali yetu, hakuna malipo na hatutaki malipo. Hisia zako ni zipi, mami? More the same ama unasemaje kuhusiana na hii? Mi nasema kama ni Ruto, aende Sugoi. Awache baba atawale, ama kama si baba, Uhuru aendelee, tunatosheka na Uhuru. Uhuru aendelee. No Raila, no peace. Ruto. No Raila, no peace ni mawe, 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 mawe. Tukimalizia na wewe ndugu yangu hapa, tuambie majina, kisha mbona uko hapa? Okay, mi kwa majina ni Vincent Omondi. Kusema ukweli, siku ya leo ni siku ya muhimu kwa vile tulisikia baba Raila Amolo Odinga analeta makaratasi yake hapa. Maoni ama matarajio ya Wakenya, hatutaki kurudia kura. Tunataka kura irudiwe kuhesabiwa, verification ifanyike, tallying ifanyike, na mwenye alipata kura zake apewe na Raila atangazwe. Kwa sababu on Friday niliweza kusikia some of the observers wakisema kura ziliisha kuhesabiwa by Thursday. Hiyo ilikuwa tarehe 11. And then Chebukati left the UDA to overturn everything. Akakuja kutangaza kura tarehe 15. Sisi kama wana Azimio hatuna pesa ya kulipa. Kama Chebukati anataka pesa ya kulipwa, aende nchi ingine. Sisi hatuna pesa ya kulipa, sisi hatujalipwa na tunataka haki. We voted freely, we were not paid to vote. We voted freely and we want our votes back. Kama hawawezi, wachukue kura zetu waturudishie. The vote we casted waturudishie. Kwa sababu, ngoja nimalize. Kwa sababu huwezi kutuambia unatangaza matokeo, unatangaza mshindi na wenye wameshindwa, utuambii votes zilikuwa ngapi, how many votes were casted, how many were rejected, how many were stray, and how many were remained valid. If you calculate The numbers Chebukati gave us, it was 14,413,027. Yes. Ukichukua 7,176,141 ya Ruto, inakuja 49.49. How did he come with the 50 votes? And the 50 votes ukiweka, inakuja 7,227,146. We know what we are doing. Na hata kama wako nazo, sisi pia we know. So akuje atuambie. Akuje atuambie. Akuje atuambie. Tukimalizia hivi, haki isipokuja upande wenu hivi, kwa sababu uamuzi wa koti unaweza elekea upande wowote ile. Uamuzi ukikataa kuja upande wenu, itakuwa vipi? Okay, sisi, mimi kama mimi, maoni yangu, ile kitu nasema, no justice, there will be no peace. Everywhere. Maoni yako yo, ndugu yangu, kidogo tu twithirikairia, bau ni athingati ba ngwataniro Azimio la Umoja One Kenya, na antu neja ukethirwa witegera, Muringi o Kombicha ukethirwa ukonia bubwega, bau ni askari ba GSU bombite kwithirwa beturwa antu neja. Rutere rungi bethitwe baingite o bubwega, utiumba kwithirwa ugita mita 5, mita 10, utiumba kwithira askari ba batano, batantatu, na nkeja gutegera, antu bombite kwithirwa bakinyite antu aba babaingi mono, bamwe bategerete mbi kwithirwa ikienderea. Na tuge kagitene gaka gwikinya ukinyira mathaene ja thaa 5, nontu rwangi ruru rwa koti rurerekithirie rauga no mwanka baria bejite kuthithia kana gu file petition iji bethirwe bekinya mathaene, mbere mathaene ja thaa 8 jomba kwithirwa jekinyire. Na kuu tukwirigira ngwataniro ya Azimio, batongeretue ni Raila Odinga wengwa na munini murwiri owe Martha Karua, ba Kalonzo Musyoka, bakethirwa bekinya ja bakamatite iguchi bia mauku kana petition, kiri ukuji bombite kwithirwa bakiuthaniwa kiumia kii kimwe. Ririkana ngugi yonthe ikethirwa ithikira tentine fulani, ethirwa no ithirwa imionara kuraja, na itithirwa ithikira kiri koti, Supreme Court, rutero rwa town, ikethirwa ithikira ja Milimani kiri tenti iria umbite kwithirwa itengete. Ngugi iji ikethirwa ithika kwa kiumia kingi, kwa biumia bingi biiri, ba file, arafu baria bakathirwa bathitangitwe ba file response ciao, igamba ria mbere rikethirwa rijukia biumia biiri, kuthikirwa na inya gucirwa. Bathire kuthikira, agambithania mugwanja batongeretwe mugambithania munene Martha Koome bakethirwa bagicokera kairi na kwandikwa ugambi bwao buria bakethirwa bagiita na nthiguru ithirwa imenya niatia gukethirwa gukienderea. Ririkana, kweja kwa igamba riri rikethirwa rikuruka na ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya ithirwa ikiona umbani, ithurano bikethirwa bicokerwa kairi nyuma ya kagita ka mieri 6 kana mieri 2. Na kweja kwa Azimio la Umoja One Kenya batithirwa bakiumbana, munini o mutongeria o nthiguru kana rais muthure kagitene gaka William Samoei Ruto akethirwa enyithwa muma, nyuma ya ntuku 7 kana kiumia kimwe. Na kuu igwetere na kwona aja kagitene gaka Milimani, wona antu aria kwarugurirwa, mawakiri bethirwa betonya ndene, bonthe baria bakwithirwa bakiusika kiri nteto iji batonya ndene, ngugi yambiria ikethirwa ipaa kwa biumia biu biiri, na Akenya beterete kwona imbi ikethirwa ikienderea. Tukienderea kwamba kambi antune aja Molin, kwithirwa tugitegera na kwona imbi ikethirwa igitite na mbere kenda kwithirwa twiretera ategeri betu. Studio.